Hola, bienvenidos a Cuentos para Dormir. El cuento de esta noche es Jonathan, el gigante que escucha. En el año 1882, un barco llegó a una isla muy pequeña en medio del Océano Atlántico. La isla se llamaba Santa Elena y era tan solitaria que solo vivían algunos centenares de personas. Ese barco traía un regalo especial para el gobernador de la isla. No era una caja de oro ni un cuadro hermoso. Era una tortuga enorme, tan grande como una mesa redonda de comedor. Los trabajadores del puerto llevaban la tortuga con cuidado hacia la gran casa del gobernador, llamada Plantation House. ¿Quién es este viajero?, preguntó el jefe de los trabajadores. «Es Jonathan», respondió el marinero del barco con una sonrisa. «Viene desde las Seychelles, al otro lado del mundo». Nadie sabía entonces que Jonathan viviría en esa isla durante más de 140 años. Los años pasaron lentamente en Plantation House. Jonathan vivía en el jardín, rodeado de flores y de pasto verde. Las flores cambiaban de color cada estación, rojas en primavera, amarillas en verano, naranjas en otoño. Pero Jonathan no veía nada de eso. Cuando era joven, sus ojos eran brillantes y negros como aceitunas, pero con el tiempo una niebla blanca cubrió su mirada. Las cataratas llegaron cuando él era muy anciano. Un día, Jonathan despertó y el mundo desapareció en la bruma. Ya no podía ver las nubes pasar sobre el cielo azul, ya no podía ver el pasto donde caminaba. «¿Qué haré ahora?», se preguntó la tortuga lentamente. Pero Jonathan era inteligente. Usaría su oído. El sonido se convirtió en los ojos de Jonathan. Cada mañana, el cuidador Joe Hollins llegaba al jardín con la comida. Jonathan reconocía los pasos de Joe en el camino de piedra. Crack, crack, crack. Los pasos eran lentos y seguros, siempre iguales. Jonathan levantaba su cabeza lentamente. Luego, movía sus patas gruesas y fuertes. Caminaba hacia el sonido. «Aquí vengo, Jonathan», llamaba Joe. Su voz era cálida y amable, como miel tibia. Jonathan escuchaba cada palabra. Aunque no veía a Joe, sabía exactamente dónde estaba. Joe dejaba en el pasto zanahorias naranjas, lechuga verde y manzanas rojas. Jonathan olía el aire, pero el olor era débil ahora. Los años habían borrado su sentido del olfato. Entonces escuchaba el sonido de Joe alejándose. «Hasta mañana, viejo amigo», decía Joe. Y Jonathan comía en paz. Un día, mucho después, llegó otro sonido al jardín. Era diferente al de Joe. Era el sonido de patas como las de Jonathan. Una tortuga más joven apareció en el pasto. Se llamaba Frederick. Los trabajadores lo traían desde la casa de un diplomático. «¿Quién eres?», preguntó Jonathan con su voz profunda. «Soy Frederick», respondió la tortuga joven. «¿Eres amigo?». «Sí», dijo Frederick. Desde ese día, los dos amigos hicieron todo juntos. Caminaban uno al lado del otro bajo el sol. La piel de Jonathan era áspera, como piedra antigua. La piel de Frederick era más suave. Se acostaban en el pasto tibio. A veces, Frederick describía lo que veía. «Hoy el cielo es azul muy profundo, Jonathan. Hay pájaros blancos volando». Jonathan cerraba los ojos, aunque no necesitaba hacerlo, y escuchaba la voz de su amigo, contento. En el año 1930, el gobernador de la isla decidió darle un nombre oficial a la tortuga. El gobernador era Sir Spencer Davis. Vino al jardín y vio a Jonathan tomando el sol. «Este animal ha vivido casi 100 años en nuestra isla», dijo Davis. «Merece tener un nombre para la historia». Y así, la tortuga sin nombre oficial recibió su nombre, Jonathan. Jonathan era un nombre que significaba regalo de Dios en una lengua antigua. Los años pasaron. Jonathan pasó a formar parte de la identidad de Saint Helena,
Todos en la isla hablaban del famoso Jonathan. Un día, los líderes de la isla decidieron algo especial. Grabaron la imagen de Jonathan en las monedas. En las monedas de 5 peniques, en el reverso, estaba Jonathan. Su silueta oscura miraba hacia el horizonte. Los niños de la isla coleccionaban esas monedas. «Mira, es Jonathan», decían Jonathan, «estoy dinero». Jonathan no sabía que era famoso, solo sabía que cada día llegaba Joe con comida. Y cada día, Frederick estaba a su lado. A lo largo de su vida, Jonathan vio venir y partir a muchos gobernadores, 31, para ser exactos. Cada gobernador nuevo llegaba a Plantation House. Bajaba del barco, respiraba el aire salado del océano. Venía al jardín a saludar a Jonathan. Así que este es el famoso Jonathan, decía cada nuevo gobernador. Jonathan escuchaba la voz nueva, aprendía a reconocerla. Algunos gobernadores eran jóvenes. Algunos se quedaban solo unos años. Otros, varios, pero Jonathan seguía aquí, más viejo cada vez, más sabio cada vez. Jonathan vivió durante tiempos de cambio en el mundo, vio inventos nuevos llegar a la isla. Vio los cambios del mundo. Pero en el jardín de Plantation House, todo era igual. El pasto, las flores, los sonidos de los pasos, la voz de Joe. En el año 2026, Jonathan tiene casi 190 años de edad. Los científicos dicen que es el animal más viejo que vive en la Tierra. Ni siquiera los pájaros viven tantos años, ni los peces. Jonathan es el campeón de la edad. Cuando nació Jonathan, la reina Victoria acababa de nacer también. Cuando Jonathan llegó a Saint Helena, los autos todavía no existían. Jonathan vivió lo suficiente para ver los primeros autos. Vio el primer avión volar. Vio a los humanos llegar a la luna. Vio la televisión, las computadoras y cosas que parecían mágicas. Pero Jonathan no necesitaba nada de eso. Él tenía su jardín, tenía a Frederick, tenía a Joe. Y eso era suficiente para vivir casi 200 años en paz. Cuando cae la tarde en Saint Helena, el viento sopla desde el océano. Es un viento cálido, que huele a sal y a cosas lejanas. Jonathan no ve la puesta de sol, pero la siente en su piel antigua. Las últimas horas del día, Jonathan y Frederick descansan bajo el árbol más grande del jardín. Las hojas caen lentamente alrededor de ellos. Jonathan escucha el sonido de las hojas. Roar, roar, roar. Es un sonido tranquilo. Es un sonido que lo hace sentir seguro. Joe viene una última vez antes de la noche. Buenas noches, Broderick. Duerman en paz. Los pájaros dejan de cantar. El cielo se vuelve naranja, luego púrpura, luego negro. Las estrellas aparecen una por una. Jonathan no las ve, pero sabe que están ahí. Ha vivido lo suficiente para saber que algunas cosas son verdaderas, aunque no las veas. Frederick ronronea suavemente a su lado. El viento del océano se vuelve más lento. Las voces en los pueblos de la isla cesan. La luz desaparece de las ventanas de las casas. Los pájaros duermen en sus nidos. El agua del océano respira, tranquila. Jonathan descansa bajo el árbol con Frederick a su lado. Y así, Saint Helena también. Despacito, despacito, se quedó dormida. Buenas noches.